Yua anăn đa sa lĕ, drei pơ anei kơpŭng tŏ ti awal thŭn sơksa rơbah drei. Yua anăn yơh ung tuôn khăn pĕ ha sa hadith, untuk čika rơmlơ̆k mei pă drei tŭng pi kâo, piă puăn hŏng pŭ srăm gŭ ilmu rơbah drei. Yua anăn ka srăm gŭ ilmu, ñu kơ jia ha sa fardu, ñu kơ jia ha sa kơtăp pơkăč mei ti ngŏ drei tŭng pi kâo. Kơyua di dalam ha sa hadith Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Pŭ srăm gŭ ilmu anăn, ñu kơ jia fardu, ñu kơ jia kơtăp pơkăč nao ti ngŏ găl găl agă Islam. Yua anăn, drei ƀuh lĕ pŭ srăm gŭ ñu kơ jia kơtăp pơkăč. Ñu kơ jia fardu. Hơpil anei ñu kơ jia fardu, drei kơ anăn kơ djŏ ngă ñu kơ anăn hŏng ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hă? Kơyua ñu tơmơ̆ di dalam ibadat. Hơpil anei ñu tơmơ̆ di dalam ibadat, găl găl ibadat kơ anăn kơ djŏ ngă ñu đăm ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hă? Yua anăn pŭ ibadat ôh kăn đơ ta smiăng, zakat anăn ôh. Bahkan pŭ mơgŭ ilmu kơ anăn kơ ñu tơmơ̆ di dalam pŭ ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Yua anăn tim ti brei drei kơ anăn kơ ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn agah alai ya kŏng srăm gŭ ilmu. Tơtapi ñu ti hŏ ikhlas ôh nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta kruh tơnă ñu ya hơpơi. Hă? Drei mơ̆ i'tibar nao pơ ha sa hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi azza wa jal." Hă? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, hai hai ya srăm gŭ, hă? Ha sa ilmu, mimma yubtagha bihi wajhullah. Kŏng ilmu anăn nă, mesti djŏ mơgŭ ñu kơ anăn đăm ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khăn hŏ kơ ridha ăn sem kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan minad dunya. Tơtapi tim ta ôh ñu mơgŭ ñu, melainkan khăn hŏ hŏng pŭ srăm gŭ ilmu rơbah ñu anăn nă, aradan minad dunya. Mơnă ñu, ñu srăm gŭ kơ anăn khăn hŏ phal prayoj mơ̆ng kĕ, mơ̆ng ka dunya. Nă? Natijah ñu ipơ, lăt phal ñu ipơ, "Lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah," rawahu Abu Daud bi isnadin sahihin. Tăn tŭ bơkŭl anăn ti hŏ ƀao hŏ surga ôh pă hơgai kiamat anăn. Bơkŭl lai, mơnă ñu gah alai ya kŏng, ñu srăm gŭ ilmu, tơtapi ti hŏ ikhlas ôh nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nă? Mơgŭ ilmu kơ anăn, khăn hŏ lơƀơ̆ tơnư, khăn hŏ ngăn čư, khăn hŏ ômnač ƀôn sa, ataupun khai khai nă kĕ. Hŏ mơnă lĕ, pŭ mơgŭ ilmu rơbah bơkŭl anăn, kơ ti hŏ ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Yua anăn hơpil anei ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, di dalam pŭ mơgŭ ilmu kơ anăn, kơ natijah ñu, lăt phal čŏng kra ñu kơ phat phat kruh tơnă, hă? Lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah, hă? Ñu ti hŏ ƀao hŏ surga ôh, tŏ ti hơgai kiamat anăn. Hŏ mơnă lĕ ñu mơgŭ ilmu yơh. Pơntă đa sa lĕ kĕ, đa sa lĕ, pŭ mơgŭ ilmu rơbah ñu kơ anăn, ti hŏ ikhlas ôh nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kơ ung tuôn hŏ hĭ ƀŏ srăng pơ anei, kơ mơgŭ ilmu khăn hŏ lơƀơ̆ ngăn čư, khăn hŏ pŭ ngă sem, khăn hŏ khai khai nă kĕ, hă? Yua anăn, mơgŭ ilmu lĕ kơ nă yua anăn kơ phat phat kruh tơnă, kơ hơgai akhirat ti hŏ ƀao hŏ surga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Hă? Yua anăn hŏ ai tơmơ̆ surga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Yua anăn drei tŭng pi kâo, tơntơm hŏng drei kơ anăn pŭng tŏ srăm gŭ ilmu, khăn yơh brei drei ikhlas. Niat rơbah drei kơ anăn kơ đăm ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khăn hŏ kơ ridha ăn sem kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Drei srăm gŭ ilmu kơ anăn, đăm ƀai drei thâo, blŏ nă drei amal hŏng ilmu rơbah drei. Dan drei kơ anăn sŏp sai nao pơ găng kĕ, hŏ mơnă lĕ drei kơ anăn mơ̆ trao di dalam pŭ pơtao găng kĕ. Hă? Mơgŭ ilmu lĕ kơ nă yua anăn yơh kơ ngă brei drei kơ anăn ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan drei akan tơtul hŏ kơ ridha ăn sem kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.